DMD ilerleyici kas erimesi hastalığıdır. 10 yaşından itibaren yürüme kaybı yaşanır. Doktor kontrolüne gideceğim. Antalya ve İzmir'de sadece 2 merkez var. DMD kas hastasıyım. Akıllı sandalyeye, solunum öksürük cihazlarına ihtiyacım var. Yaşamam için bu cihazların SGK kapsamına alınmasını istiyorum. Fizik tedavi raporu alabilmek için binlerce hastanelere gidip geliyoruz. Okulda, sokakta, alışveriş merkezinde engeller düşünüldü mü? Yaşadığımız tüm sorunlar toplumsal farkındalık ile çözüme kavuşabilir. DMD duyulsun diye sizlerden destek istiyoruz. Videoyu paylaşır mısınız? DMD duyulsun diye. Evet sevgili izleyiciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çocuklarımızdan biri öksürük cihazından bahsetti. Bu DMD hastalığı için önemli bir cihaz mıdır? Evet, cihaz çok önemli bir cihaz. Şimdi bu ciğerdeki balgamı alıyor. Tabii bizim çocuklarımızın ciğer solunum kasları da zayıfladığı için zaman içerisinde bunlar artık bu öksürüğü dışarı atamıyorlar. Balgamı dışarı atamıyorlar. Bunun ciğerde birikmesi hayati tehlikelere söz konusu oluyor. Bu cihaz bu balgamı tabii öncesinde ölçümler yapılıyor. Ciğere göre ayarlanıyor. Doktorlar bunun ölçümlerini yapıyor. Bu balgamı ciğerden alıyor. Hayati öneme sahip. Şu anda bu SGK kapsamındaydı. Birazcık daha zamanı var sanırım, daha henüz tam açıklanmadı bunun devlet tarafından karşılanıp karşılanmayacağı. SGK bunun için çalışıyordu. Biz bunun da olumlu bir şekilde şu anda karşılanmıyor. Karşılanmıyor, hayır. 35 bin lira civarında bir cihaz. Pahalı. Peki olmazsa olmaz mı yani? Olmazsa hani olmaz. Herkesin evinde bulunması gereken bir cihaz. Şöyle söyleyeyim, belli bir yaştan sonra bu hastalıkla mücadele eden tüm çocukların evlerinde olması gereken bir cihazdır bu. Yani bunu 16 yaşında, yanlış hatırlamıyorum, evet 16 yaşında Avrupa'da bu hastalıkla mücadele eden çocukların evlerinde bulunuyor bu cihaz. Biz de ülkemizde bu cihazın çocuklarımıza devlet tarafından temin edilmesini istiyoruz. Çünkü oldukça pahalı. Yani bunu her aile kendisi karşılayamaz. Hadi yani sadece bunu karşılayacak olsa bile medikal cihazlar çok fazla bizim hayatımızda. Solunum cihazı da kullanılması gereken bir cihaz. Keza MİPAP, CİPAP cihazları da kullanılması gereken cihazlar. Medikal cihazlar bizim hayatımızda son derece fazla yer alıyor. Bu sebeple de bu cihazın da SGK tarafından karşılanarak çocuklarımızın kullanımına sunulmasını biz talep ediyoruz devletimizden. Peki SGK tarafından karşılanan bir şeyler var mı? Var. Solunum cihazı mesela karşılanıyor. Fakat orada da sıkıntılar var. Mesela eğer SGK'da mevcut olan cihaz varsa hali hazırda bunu aileye veriyorlar. Orada da şöyle sıkıntılar var. Şimdi burada bu cihaz şayet bozuk çıkarsa veyahut da cihaz bozulursa veya cihazın kalitesi diyeyim yetersiz olursa aile bu cihazı alsa bile kullanamıyor. Oysa ki burada da belli kalite kriterlerine uygun ve ikinci el olmayan cihazların bu çocuklara verilmesi gerekiyor. Bu da bir risk, yani hayati bir risk. Solunum cihazı şayet bozuldu diyelim kullanırken ne olacak bu çocuk yani? Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor bu hastalıkta. O yüzden devletimizin bunları da karşılarken, yani SGK bunları karşılarken bu kalite kriterlerini de göz önünde bulundurarak daha önce kullanılmış değil de sıfır cihazların, paketinden yeni çıkmış cihazların bu çocuklara verilmesini biz talep ediyoruz. Tabii ki, tabii ki. Peki İnce Hanım, siz 6 yaşında fark ettim dediniz, 8 yaşında şimdi çocuğunuz okula gidiyor değil mi? Okula gidiyor, ilkokul 2. sınıfa gidiyor. Ama yürümesinde falan bir problem yok şu galiba. Şu an için yürüyor. Tabii anda ki bir yavaşlığı var ama şu an için yürüyor. Peki bir tedavi süreci devam ediyor mu? Şöyle bir kortizon kullanıyoruz. Onun dışında da fizik tedavimiz var ve yüzmeyle destekliyoruz tedavisini. Ama %100 şu anda bir tedavi söz konusu değil galiba, değil mi? Yani hayır, şu anda bunun %100 tedavi ettik, iyileştirdik diyebilecek bir durumumuz yok. Ülkemizde de yok, dünyada da yok. Ancak bizim zaten devletten beklentimiz, istediğimiz şey, bakın Avrupa'daki bu çocuklar 40 ile 50 yaşlara kadar geliyor. Oysa ki bizdeki yaşam ortalamaları çok düşük. Yani o standart çok düşük. Biz ne istiyoruz? Aslında çok zor bir şey istemiyoruz devletimizden.
Ülkemizde 2 tane kas hastalıkları ile ilgili merkez var. Aktif halde çalışan. Birisi İzmir Tepecik, diğeri de Antalya Araştırma Hastanemiz. Burada çok güzel bir birim oluşmuş, kas hastalıkları birimi. Bu çocuklar buraya geliyorlar, rutin kontrollerini yaptırıyorlar. Bir şey varsa hemen önlem alınıyor ve tekrar evlerine dönüyorlar. Biz bunun gibi 20 tane merkez istiyoruz ülkemizde. Peki başka şehirde olanlar bunu nasıl çözüyorlar? Yani hani İzmir'e ya da Antalya'ya gidebilmek. İşte mesela Kars'taysa Kars'tan atlayıp buraya geliyor, Antalya'ya geliyor, İzmir'e geliyor. Ama uzun yolculuklar bu çocuklar için çok sıkıntılı. Yani hastalığı tetikleyici şeyler bunlar. Yorulmaması gerekiyor. Oysa ki bir rutin kontrolünü yaptırmak için çocuk ta Kars'tan çıkıyor veya da Van'dan çıkıyor. Antalya'ya geliyor veya İzmir'e geliyor. Biz istiyoruz ki devletimizden 20 tane merkez olsun. Ülkemizde bunu kaldırabilecek hastaneler var. Hani yeni bir tedavi merkezi kurulsun, bir bina inşa edilsin demiyoruz biz. Bu hastalığı ilgilendiren dallar, kardiyoloji, çocuk nörolojisi, fizyoterapi, bunların olduğu hastanelerdeki 5-6 doktor bir araya gelerek haftanın bir günü ya 2 günü bu çocukları kontrol edecekler. Olay budur. Yani 20 merkez deyince şu anlaşılıyor herhalde. Biz ekstra bir bina istiyoruz, onun içerisinde doktorlar istiyoruz, onun içerisinde alet ekipman. Hayır, böyle bir şey yok ki. Donanımlı hastanelerimizde bu hocaların bir araya gelerek haftanın bir günü veya 2 günü bu çocuklara bakmasını istiyoruz. Başından beri de talep ettiğimiz şey bu. Sağlık Bakanlığımıza da defalarca yazılı olarak müracaat ettiğimizde, gidip dernek olarak müracaat ettiğimizde söylediğimiz şey budur. Biz bunun bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz. Bakın, önemli bir şey var. Şimdi Nadir Hastalıklar Komisyonu kuruldu. Nadir Hastalıklar Komisyonu'nda aynı şeyi yine biz gündeme getirdik. Aynı talepleri yine biz gündeme getirdik. Şu anda Nadir Hastalıklar Komisyonu raporlama aşamasında. Bu raporlama aşamasından sonra tavsiye niteliğindeki kararları Sağlık Bakanlığı'na verecek. Sağlık Bakanlığı bu tavsiye niteliğindeki kararları uygulamamaya özgürlüğüne sahip. Bu süreçte bile biz 16 yaşında 4 tane çocuk verdik toprağa. Bu süreç, bu zaman zarfında ne kadar daha beklemeliyiz? Yani şimdi bizim devletimizin felsefesi benim bildiğim kadarıyla şu. Yani insanı yaşat ki devlet yaşasın. Şimdi bu felsefeyi gidiyorsak o zaman biz bu çocukları kaderlerine mi terk ettik yani? Neden bu kadar zor mudur 20 tane merkez bu ülkede kurmak? Ki sadece DMD değil, yani kas hastalığı, bunun dışında farklı bir sürü kas hastalıkları var. Belki hepsinin de aynı yerde tedavisi de mümkün olabilir, değil mi? Muhakkak öyle, evet. İzmir Tepecik'tekini mesela ALS'ye de kullanıyor. Biz bunu Evet. sadece DMD için istemiyoruz ki. Tamam, DMD olarak başvuru yapıyoruz ama diğer kas hastalıkları gruplarına da hitap ediyor bu. Sadece DMD'ye hitap etmeyecek. Yani bizim beklentimiz devletimizden bu merkezlerin bir an önce açılarak bu çocuklarımızın daha fazla sıkıntı çekmeden bulundukları bölgelerde rutin kontrollerini yaptırmaları, işte bir sorun varsa hemen buna erken müdahale çok önemli çünkü orada. Bir çocuğumuzu şundan kaybettik biz. İşte balgam çıkaran makinede yoktu. Evinde cihaz yoktu. Balgam da çıkaramadı. Evet, Hastanede öksürük bunun cihazı çıkarılması gerekiyor. Geç kalındı. Uygun hastane bulunamadı yoğunluktan dolayı. Başka bir yere sevk edildi. Bu arada kalbinde sıvı birikmesi oldu ve çocuk vefat etti. Yani bu tip sorunlar yaşıyoruz. Sağlık alanındaki. Mesela biz bu çocukların sorunları olarak ele aldığımız zaman ben bunu 3 grupta sınıflandırabilirim. Sosyal alandaki sıkıntılar, eğitim alanındaki sıkıntılar, sağlık alanındaki sıkıntılar. Sağlık alanında yaşadığımız sıkıntılar bunlar. Biz hani şu anda bir tedavisi olmayan bir şey için devletten ekstra bir şey beklemiyoruz. Ama beklediğimiz şey ekstra bir masraf da gerektirmiyor. Devlete yük olacak bir masraf da gerektirmiyor. Sağlık alanındakiler bunlar. Eğitim alanında mesela 2-3 gün önce yaşadık. Şimdi bu çocuklarımız yönetmelik var. Yani tüm engelli çocuklar için yönetmelik var. Okullarda bu şekilde sorunlar yaşayan çocuklar okulun giriş katındaki sınıflarda okutulması gerekiyor. Üst katlarda olmaması gerekiyor. Şimdi DMD'li merdiven basamak çıkamayan bir çocuğun siz 2. 3. katta okuduğunu düşünebiliyor musunuz? Yani burada empati kurdurmamız mı gerekiyor bizim? Şöyle, yaşanılan sıkıntıyı ben şöyle anlatayım. Bu çocuk teneffüs zili çaldığında 3. kattan aşağı indiğini düşünün. Diyelim ki tuvalet ihtiyacı var. Ya da tekerlekli sandalyede de olabilir, değil mi? Tekerlekli İlerleyen sandalyede de süreçte. olabilir. Evet. Bu 3. kattan varsayalım ki aşağı indi ve gitti tuvaletine.
Zil çaldıktan sonra o 3. kata kadar nasıl çıkacak? Yani şimdi okullarımız bu anlamda yetersizlikleri var. Bunlarda engelli rampaları olması gerekiyor. Eğer bu şekilde tekerlekli sandalye varsa asansör bulunması gerekiyor. Çocukların sınıfının giriş katında olması gerekiyor. Bunların yapılması gerekiyor. Okullarda tuvalette en azından bir tuvaletin bir tanesinde klozetinin olması çok mu zordur yani? Bir tuvaletin klozet olması çok mu zordur? Biz bunlarla Yani mücadele çok büyük ediyoruz. beklentiler değil gerçekten. Aynen öyle yani. Bunlarla Klozet mücadele olmayan ediyoruz okullar biz. var. Şimdi yine işte 2 gün önce yaşadığımız bir sıkıntı. Yani bırakın bunları da geçtik. Okulda istemiyorlar çocuğu. Niçin? Çünkü sorun oluyor orada. Yani bir çocuğu sığdıramadık mı biz o okula? İstemeyen dediğiniz yani okul yönetimini mi kastediyorsunuz? Evet, yani okul yönetimi de istemiyor, öğretmen de istemiyor. Yani burada nasıl bir empati kurdurabilirim ben? Bu bir tane engelli çocuk o okula sığamıyorum. Oysa ki bu çocukların sosyal hayatın içerisinde olmaları gerekiyor. Sosyal hayatın içerisinde olmaları onların hastalığına hızlı ilerlemesini engelliyor. Sadece sosyal sorunlara da geçeyim. Bu çocuk bu diğer çocuklarla birlikte bir arada olmak zorunda. Arkadaşları olmak zorunda. Tabii ki. Eve mi kapalı kalmalı yani? Veyahut da başka bir sorun olan kısım bu çocukları dışarı çıkaralım. Dışarı çıksın bu çocuklar, eve hapsolmasın. Nereye gidecek? Şimdi küçük bir çocuğu nereye götürürsünüz? Oyun parkına. Peki o çocuk kaydırağı merdivenlerinden tırmanamıyorsa o zaman diğer arkadaşlarına baktığı zaman ne düşünüyor? Bu çok acı. Burada da belediyelerimize sorumluluk düşüyor. Yani aslında çocuk oyun parklarının yanında, engelli sadece DMD için konuşmuyorum. Engelli çocuklarımız için de bazı oyun alanlarının olması gerekiyor. O onlara uygun. Tabii onlara hitap eden, onlara uygun alanların da olması gerekiyor. Burada da belediyelerimize iş düşüyor. Gördüğünüz gibi yani sosyal alanda, eğitim alanında, sağlık alanında bu çocukların yaşadığı bir sürü sıkıntı var. Kendisinin hastalıkla yaşadığı sıkıntının dışında yaşadığı bir sıkıntı var. Biz bunlara ne diyordu Hüseyin? Destek olun. Evet. Acımanızı değil destek olmanızı Destek olmanızı istiyoruz diyor. Evet. Sizin ilave edeceğiniz bir şey var mı İnce Hanım? Hani bizim de hepimizin sorunu aynı. Yani parka gittiğimizde oyun alanı bulamıyoruz. Okula gittiğimizde zaten anneler, genellikle aileler teslim ediyor. Giriş katında değilse anne, okulda asansör yoksa ya sırtında taşıyabiliyor ya kucağında çıkartabiliyor. Yani hepsi bir sorun. Bu sorunların çözülmesini istiyoruz. Aslında çok bir şey istemiyoruz biz. Destek olunmasını istiyoruz. Bu çocuklara her alanda, her konuda destek olunmasını istiyoruz. Zaten bir hastalıkla mücadele ederken bir de her şeyle mücadele etmek düşüyor bizlere. Evet, çok doğru, çok haklısınız. Peki süremiz çok kalmadı. Biraz da dernekten bahsedelim mi? Derneğiniz neler yapıyorsunuz? Evet, şimdi derneğimiz bu yıl Temmuz ayında kurulan bir dernek. Çok taze bir dernek aslında ama çok yeni bir dernek olmamıza rağmen çok büyük işler başarabilen bir dernek. Gerek sosyal medyada olsun, gerek bürokratik girişimlerimiz olsun, gerekse ihtiyacı olan ailelerimize destek noktasında olsun. Çok fazla işler başardık ve bununla ilgili de bültenimiz daha yeni çıktı. Bu bülteni de yayınlayacağız ailelerimize. Sayımız 300 idi, üye sayımız kısa bir süre içerisinde 500'e ulaştı. Öyle tahmin ediyorum ben bu yıl içerisinde 1000'i geçecek bu sayı. Türkiye'de kaç DMD'li çocuk var? Türkiye'de 5000 civarında DMD'li çocuğumuz var. Fakat bu 5000 sayısını biz kıstas olarak almayalım. Çünkü büyük bir hızla bu aileye katılan yeni bireyler oluyor. Yani önceden şunu söylüyorduk biz, literatür cümlesi 3500 çocukta bir doğum oluyor. Artık böyle değil. Bu 3500 çocuktan daha fazla olmaya başladı. Önceden hani anne taşıyıcı olarak diyorduk. Oysa ki mesela benim de eşimde taşıyıcılık yok. Taşıyıcı olmayan hasta çocuk vakası da çok olmaya başladı. O da bir gösterge değil o zaman. Tabii şu anda. yani gösterge değil. Bu anlamda sosyal sorumluluk projeleri hazırlamaya çalışıyoruz. Yine kamu spotu çekme gibi girişimlerimiz var. Devam ediyoruz. Bu noktada dernek olarak aslında bizim çok büyük maddi bir beklentimiz yok. Açıkçası
ihtiyaç, yani yanlış anlaşılmasın diye. Çünkü artık öyle bir şekle gelmiş ki Türkiye'deki derneklerde yanlış anlaşılmasın diye ihtiyaç sahipleri ailelerde bile genellikle hayırseverle ihtiyaç sahibi aileyi bir araya getirdikten sonra biz devre dışı kalıyoruz. İyi şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Umutla geleceğe bakıyoruz. Çocuklarımızı stabil tutmaya çalışıyoruz bu hastalıkla ilgili olarak. Daha da umarım daha güzel şeyler yaparız. Daha faydalı oluruz çocuklarımıza. Öyle düşünüyorum. Bakalım gelecek ne gösterecek diyorum konuyla ilgili de. Biz de buradan izleyicilerimize de bir kere daha Hüseyin'in cümleleriyle bir kere daha çağrıda bulunalım. Ağlamayın, bize destek olun dediler. Umarım siz de desteklerinizi esirgemezsiniz. Buyurun. Bir şey daha ilave edeyim. Şimdi ülkemizde birçok bilimsel çalışma var. Ülke dışında, yurt dışında bu hastalıkla ilgili birçok bilimsel çalışma var. Bunlardan 5-6 tanesi artık son aşamaya ulaşmış çalışmalar. Tabii bizler de bekliyoruz bu çalışmaların çıkmasını. Ancak ülkemizde ve yurt dışında bazı tedavi adı altında bir takım söylentiler var. Ben ailelere buradan şunu söylemek istiyorum. Bu tür durumlarda umut tacirleri de her zaman çıkar Her zaten zaman ortaya. çıkar. Maalesef. Bunlara inanmayalım, prim vermeyelim. Mesela şimdi şöyle bir şey var. Yurt dışında bir kök hücre çalışması diye yurt dışına gidiyor hastalar. Böyle bir kök hücre çalışmasında sağlıklı dönen bir aile veya çocuğa rastlamadık biz. Buradaki çalışmaların bir bilimsel sonucu yok. Uzun vadede ne getirdiği de belli değil. Yani bu çocuğun uzun vadede ilk etapta belki iyi bir şeyler gösteriyor ama uzun vadede bunun sonucunun ne olacağı da belli değil. Çocuklara orada ailelere bir tomar ilaç veriyorlar. Bu ilaçların ne olduğu da belli değil. Ben bir tanesini sadece biliyorum. Metatroksat içerikli bir ilaç vermişlerdi mesela. Sağlıklı hücreleri de öldürebilen bir ilaç. Ben bunlara ailelerin kapılmamasını istiyorum. Bir de ülkemizde böyle kök hücre çalışmaları, tedavileri adı altında çocuklarımıza uygulamalar var. Bunlar da doğru değil. Çünkü bunların da bilimsel sonuçları yok. Hayvan denemesi yapılmamış. Direkt insana verilmiş. Bilimsel kanıtları yok. Mesela yurt dışında bir ilaç çalışmasında ilk önce kuzey yıldız dediğimiz bir test yaparlar. Bu testte çocuğun hareket kabiliyetini ölçerler. Yerden kaç saniyede kalkıyor, kaç saniyede ne kadar yol kat ediyor, bunun gibi. Daha sonra ilaçtan sonra, deneme ilacından sonra tekrar bakarlar. Bu ne kadar mesafe kat ediyor, ne yapıyor. Ama Türkiye'de böyle bir çalışma yok. Yani hayvana verilmemiş bir şey zaten insana verilmesi normal bir şey değildir. O yüzden ama yurt dışında kök hücre çalışmaları var. O kök hücre çalışmalarının sonuçlarını yayınlıyorlar. Şunu yaptık, şöyle oldu. Daha önce böyleydi. Böyle bir şey yaptık. Bunu uygulayınca sonucu böyle oldu. Bilimsel sonuçları var yani. Bunları takip ediyoruz. Yani kök hücreyi tamamen elimizin tersiyle atmıyoruz ama bunlar için ama daha zaman var. bilimsel sonuçları olmayan şeylere de çok fazla talep etmemek gerekiyor. Ben çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz bize bu imkanı verdiğiniz için. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Kadının Gündemi'nin sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.